Ntsia no kom qhav na, ntsia no kom qhav na. Hnub no yog hnub 27 lub 11 hlis ntuj xyoo 2021 na. Tam no yog peb cov kwv tij Hmoob Thoj dab 27 na, cov niam cov txiv tuaj no tag nrho lawm. Tam no cov txiv na, lawv muaj 14 leej txiv nkaus na. Sab tag nrho, sab tag nrho, sab. Nej zaum ces thiaj pom txhua tag nrho. Yog 14 leej txiv na, thiab cov kwv tij sawv daws. No ces yog pog na, tag nrho cov no ces yog pog cov tub xwb na, tub xeeb ntxwv thiab cov tub. Pog, tus tub hlob ces tus no na, tus no yog hlob Nom, dhau ntawd ces mam li mus rau hlob Txoos, hlob Txiaj, hlob Nom Tub, hlob Tub tus ne. Muab thaij rau hauv xov tooj no kom peb cov me tub me nyuam thiaj tau pom na. Tau xa tus tub uas los ces me nyuam tas no ces neb puas leej na mog. Nyob es kuv los nej hais tias kuv tus tau 11 tsev Hmoob, ib tsev ces puav leej yog kuv li tag nrho no na mog. Kuv cov ces yog tsis sau xwb os, rau ces muaj 100 leej na. Ho koj txiv li los, koj yawg li los ntshe muaj yog 50 60 thiab na. Kuv li ces coob heev os mog. Tej ntxhais kuv tsis muaj ntxhais tab sis kuv cov tub coob heev na. Cov tub cov xeeb ntxwv mas yog sau mas ntshe muaj 100 tawm leej lawm na kuv cov xeeb ntxwv os. Ho koj yawg li ces ntshe muaj yog 50 60 thiab ntag na. Hais li xwb os mog. Tais koj yuav hais li cas rau peb cov me tub me nyuam no? Qhov no ces hais no rau tej cov me nyuam mas laus ces tsis paub hais dab tsi na, tab sis mas kuv li puag ta koj nrog niam tham, kuv ces yog niam tus tub hlob ntag, tab ntawd tsis paub, tab tsis paub na, tab niam thiab txiv yug kuv tau kuv tus, kuv ua hlob mas es ob peb leej kwv tij peb coob heev, niam txiv mas yug tau xya leej kwv tij, tab uas cov kwv tij uas niam txiv yug ib plab, uas peb 11 tug yawg mas peb cov no tag nrho du lug, tus no tag nrho tus hlob tus yau, tus hlob los muaj tus yau los muaj nyob no tag nrho peb ib pab, mas peb cov laus mas tsis paub ntawv kiag li mas thiaj mob mob lub siab hais tias kom neb txaus siab mus kawm ntawv, kom neb paub ntawv, es cov niam nyob ntawm muaj txoj hmoo. Cov tsis paub ces hais tias ub, tso tej me nyuam mus kawm, niam nom coob coob lawm, txhob mus kawm ntawv, kawm ntawv los niam tsis tau nom ua. Cov no mas tsis paub dab tsi, zoo li zoo thiab phem los yus yug tau tsawg tus tub mas tso mus kawm ntawv kom tas du lug mas kom nyob ntawm txoj hmoo, nws ho tau ua nom ua tswv los ua, tus tsis tau ua nom ua tswv los ho los ua liaj ua teb kom nws txawj mus ua lag ua luam thiaj li paub ceev tuav tus laj tus luam kom txhob poob nqi thiab ib li ntawd kuj tuaj los kom yus lub siab ntev, siab ntev es luag hais li cas los kom kuv tau, kom paub sib hlub. Ho peb cov laus ces tsis paub dab tsi thiab los tsis paub sib luv luv na cov me nyuam mog. Laus lawm ces tus tus cov me nyuam, ho nej sib hlub, peb sib hlub mus, txhob sib cav khoob, txhob sib ceg. Txawm tias tus hlob hais Tsis yog los tus yau twb zoo teb, tus yau ho ua phiv me ntsis los tus hlob twb zoo qhia qhuab rau sib txhob tsis cem peb ib qab kwv tij, peb tsis muaj kwv tij na, peb los koom rau cov kwv tij Nyab Laj no, peb los sib hlub ua kwv ua tij tag nrho, peb kwv tij nyob puag Los Tsuas teb chaws puag peb yeej coob heev. Peb tsis muaj kwv tij, peb los nyob no ces peb cov kwv tij no tag nrho, los nyob rau tib li no ces peb kwv tij coob. Cov qhua ces tsawg tsawg, peb cov kwv tij coob ntau ntais los mus qhab rau phooj cov kwv tij Hmoob Thoj nyob no ces peb ua ke ib pab kwv tij tag nrho. Cov thaum ub mas lawv tias niam yog koom thiab tag twb tus dab qhuas mas thiaj kwv tij no tab peb tsis paub, Hmoob Thoj ces peb kwv tij tag nrho peb sib hlub tag lus. Ces kuv hais li no, laus ces tsis paub tsis yog tus tham me me no, tshuav ntau heev tham tsis tas los ntshe peb tsis muaj hnub nyoog tham no mas. Koj yog tus hlob thib ob, yog li ntawd koj yuav hais dab tsi rau peb cov me nyuam, kom peb cov me nyuam nyob tom qab los peb thiaj li tias thiaj paub. Qhov no ces tham li no cov me nyuam paub na, niam txiv yug rau peb tsawg tsawg, peb xya leej kwv tij xwb tab cov txiv ces lawv peb tus txiv na. Tab kuv txiv ces yog tus yau no ntais. Hais li no, niam txiv yug ib pab ces lawv peb tus txiv xwb. Ces hlob Paj nws hlob nws yug ib pab, hlob Txiaj no yog tus nrab nws yug ib pab, kuv txiv yug ib pab, ces peb npau txog peb pab kwv tij, ces yog pab me nyuam ntsuag los uas no teb chaws Naj Eev los. Li no, ces kuv txiv lawv tsiv los rau xyoo 1943 lawm. Hais li no los ciaj neeg rau lub teb chaws Tib Lem no tag nrho lawm. Ces hnub no peb cov kwv tij los nyob rau qhov no ces sawv daws sau los nyob rau Huab Xais tau muaj 21 xyoo. Ces tam sim no ces peb ho los nyob rau tom Xaj no lawm. Ces tshuav peb muaj ob pab nyob lawm na, hais li no ib pab tom Huab Xais, peb ces los ib pab rau tom no lawm hais li no. Ces hnub no yog nim no niam ntxawm Tooj Xob ho tuag ces hnub no peb yuav tso plig. Ces hnub no yog hnub 23 lub 11 ntuj xyoo 2021. Kuv yog Txoov Tuam, kuv yuav tham rau nej cov me tub me nyuam hais tias, nim no yuav tham rau nej cov me nyuam paub hais tias, hu tag cov kwv cov tij cov neej cov tsav cov txheeb cov ze, cov nkauj cov muam, cov ntxhais cov vauv sawv daws tuaj, tuaj saib dab saib qhua. Tej me tub me nyuam sawv daws cov txheeb ntxwv peb ces laus lawm na, kuv ces xyoo no kuv muaj 63 xyoo lawm. Hais li no kuv yog 1959. Hais li no ces xyoo no kuv muaj nim no 50, kuv muaj 63 xyoo lawm. Ces kuv tham li no rau nej, sawv daws tuaj saib dab saib qhua, kom sawv daws paub dab paub qhua na, lwm hnub peb luag hais tias tsis tau tawv na. Mus muaj peb tseem nrog nej nyob 120 xyoo saum no mus los haj yam zoo, ho tsis muaj peb los kom dab qhuas kom nej paub tau. Hais li no cov tub me nyuam, tua dab tua qhua ib no ob txog, kom tag nej cov kwv cov tij cov hlob cov yau, cov yau kom hwm cov hlob hais li no, cov ntse kom hlub cov ruam, cov ruam kom hwm cov ntse hais li no. Mas tij yog tij, kwv yog kwv na, niam tij yog niam tij, niam ntxawm yog niam ntxawm, muam yog muam, tij yog tij, kwv yog kwv, hlob yog hlob, yau yog yau tiag tiag na hais li no. Ces koj txhob saib kuv qaij, kuv txhob saib koj qaij na. Koj saib kuv los kom tim ciaj, kuv saib koj tim ciaj, peb thiaj tsheej kwv tsheej tij tsheej, nim no kwv tsheej tij thiaj nyob sib phooj tau hais li no. Ob tuaj peb tuaj mus txog nyob li ntawm khub hais tias caj piaj hmoov tsis muaj tej yog kwv tij ho yog sib qav qhoob li cas los yog ib tug kho lawm ces kho tas lawm sawv daws zoo li ntawd xwb hais li no, tsis muaj qhov pab tiam ntawd li qhov phem tuaj ntxiv hais li no. Mas tham rau cov me nyuam paub na, hnub no nej tus los kuv tham li no dawb paug rau nej cov me nyuam kom ib lo lus no rau sawv daws paub xwb. Ces peb tam sim no peb nim no laus lawm na hais li no ces lus tsuas tham li no xwb, sawv daws sib sib hlub na mog. Hnub no kuv yog Txiaj Tswb na, xyoo 70, xiab 10 lub 5 hli ntuj, xyoo 1000, hnub no peb, hnub no hnub uas lub 17 hli Nyab Laj, hnub 23 lub 11 hli ntuj, lub 10 hli ntuj, xyoo 2022 mas peb niam, kuv tus niam ntxawm Tooj Xob no nws tau ntsuam sim, peb rov qab tos los saib vaj saib tsev hnub no. Txog thaum kawg peb sawv daws tuaj, cov kwv tij sawv daws thiaj li ho lug tuaj ib yam li ntawd. Luag ces koj lub txawj ntse luag, lawv lub luag thiaj los ntseeg koj, mas koj thiaj yog koj cov qhev. Yog koj siab tsis ntev ces koj tsis qhia nej paub na. Kuv twb muaj 50 tawm xyoo no lawm, ces tham cov me nyuam nej tsis saib ces kuv tham peb lo lus nej, xav kuv tham ces kuv tham peb lo lus nej. Los ib ces tham no nej, cov me nyuam nej ob tug me nyuam, los yog los nej yuav mus los tsis yog mus tshawb, tab laus lawm ces tham tsis tshua meej lawm thiab hais tsis tshua yog lawm los qhov twg yog yuav qhov twg yog pab tau pov tseg. Nej tus saib nej peb coob coob ob tug neeg, ces kab tias no, tag nrho no sawv daws yog kwv yog tij tag nrho xwb, sawv daws tuaj cov xib leej xeeb ntxwv los muaj, cov tub los muaj, peb cov ua niam ua txiv los muaj, cov pog cov yawg los tuaj, kuv niam kuv txiv los tuaj ces yog nej pog nej yawg lawm na. Tab sis tham no nej na ces hnub no peb tuaj nyob rau qhov no sawv daws tuaj txhij tuaj txhua qhov no. Kuv hais li no, yam li peb tuaj saib lub koob plig hnub no ces yog sawv daws thiab tej me tub me nyuam mus hais rau tej me tub me nyuam lossis tej kwv tej tij, txhob kawm txoj kev txoj cai chim siab yuav mus ua li niam tooj no, txawm yus chim chim los yus mus tham rau luag, ces muaj ib tug yuav tham rau yus kom paub, zoo siab thiab xwb, ho txhob tias ua yus chim chim cas tsis muaj tus twg hais tau, yus chim qhov twg los yus hais qhia luag xwb. Mas hais rau me nyuam ua ntej ntag, yog peb tuaj txog lub koob plig no ces peb hais rau qhov no. Ces nim no yus ho chim chim ces yus tsis qhia leej twg kiag ces thaum no ces yus xav tsis tawm na. Ces luag tus tsis paub cov tau mus noj yeeb noj tshuaj los yog cov tau mus dai tuag los sawv daws txhob kawm txoj no yog txoj tsis zoo nkauj na. Ces tham no sawv daws txhob tias pom peb sawv daws tuaj nroo ntws no ces chim cov tias yog ua ntej kom luag tuaj nroo ntws kom yus, yus thiaj tus yeej tab yog yus ua no ces yog lub ntuj luag ces luag tsuas cog yog siav xwb na. Ntuj zoo hmoov thiab yus thiaj los yus niam yus txiv thiaj tu tau yus los ua Hmoob li uas lawv hais hauv TV thiaj yug yus los Hmoob, xyov tiam tom ntej yog dab tsi lawm, yog tsiaj yog txhuv yog dab tsi tsis paub. Ces yus twb yog tiam Hmoob no lawm ces yus yog neeg lawm ces sawv daws txhob kawm txoj cai no, sawv daws peb tuaj sawv daws txhob tuaj kawm txoj cai no, kawm hais tias qhov twg yog tsis paub tsis txawj ntaub txawj ntawv ces sawv daws mus kawm ntaub kawm ntawv, tsis tau noj tau haus sawv daws mus kawm noj tau haus. Qhov twg kawm ua noj ua haus yog qhov twg yog tias muaj ib lo lus ib yam li hais no dab tsi los sawv daws sib tshab laj. Tej kwv tej tij sawv daws tham lo twg ib tug tham lo twg ces sawv daws tham lo twg yog tham lo ntawd, txhob tias koj tham koj kuv tham kuv, qhov no tsis tshua yog. Tham lo twg txhob kawm. Qhov ib qhov ob tuaj los yog tias hais no cov niam cov txiv mus sawv saib tias no nej tej tub me nyuam nej sib hlub li hnub no nej sawv daws tuaj no ces peb cov laus no peb zoo siab ua tsaug tag nrho rau cov me nyuam tias nej kuj yog txawj sib pab kawg lawm, sib hlub kawg, nej puav leej sib hlub thiab nej cov xeeb ntxwv sawv daws puav leej sib hlub. Peb cov laus peb hu ib los xwb, tej tus peb hu tsis txog los nej tuaj tas. Yog peb hu txog los nej hnov txog nej twb tuaj ces kuv ces zoo siab heev, nej ces ua ntau heev lawm. Tab tseem xav tias rau nej cov me nyuam qhov no yav tom ntej kom nej ua kom tau tshaj qhov no tod thiab hais no. Nej peb coj nej, nej ho rov qab los coj nej tej me tub me nyuam, me tub me nyuam coj xeeb leej xeeb ntxwv rau yav tom ntej kom nej ua tau mus li hnub no, kom qhov twg los ua kom tau hnub no ces ua tau li hnub no nej sib hlub rau nej peb cov laus zoo siab tas mus txog qhov kawg na. Ib los ob tuaj ces kuv laus lawm ces hais tsis tau dab tsi. Kuv tsuas hais no nej ces cuối cùng ces kuv foom rau nej cov me tub me nyuam muaj ib lo lus rau nej cov me tub me nyuam tias kom qhov no lawm tod tsuas yog peb ntsib qhov kev txom nyem yog raws hnub no xwb. Dhau lawm yav tod los ces tsis muaj tus kom muaj mob muaj nkeeg. Thaum mob thaum ntsaj ces xav thaum lus mus rau zaj pas zaj qho, thaum mus rau hnub coog li kawg. Kom nej tej me tub me nyuam nyob rau tom qab, tus tsis txawj ntaub txawj ntawv los kom txawj ntaub txawj ntawv, tus ho txawj los kav tsij mus kawm kom tau los ua nom ua tswv. Tus ho tsis txawj ntaub kawm txawj ntawv kawm tsis tau los mus ua liaj ua teb los luag tias ua li cas los kom tau li ntawd, xav li cas kom tau li ntawd, tus mus khwv nyiaj khwv kub los xav li cas los kom tau li ntawd. Luag tias yus xav mus khwv li cas los kom tau raws li yus siab xav. Ces zoo rau cov me nyuam kom noj qab nyob zoo, kom kaj ntug tag kis kom xav li cas kom tau li ntawd, kom noj qab nyob zoo. Hmo no peb noj, peb tuaj saib lub koob plig tas kaj ntug tag kis pem kom sawv daws tsum lub plawv, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg npaum li hnub no peb tuaj nphau mob nphau ntsa, mob nphau ntsa pov tseg na, ces kom nej tsum na, sawv daws tsum mus na, ces kuv hais no rau cov me nyuam xwb na, tsis muaj